Good morning guys. Ugma mag-fishing mi dito sa Redondo Beach Pier sa may LA dapit mga 4 hours gikan diri sa moa diri sa Central Valley. So karon buntag mo agto ta sa Vallarta, Mexican supermarket na siya. Agto ta mamalit og mga ingredients para sa sudan nga atong lutoon nga balono na mo ugma. So ang recipe nga akong lutoon ugma since medyo bugnaw na karon is ang paborito nako nga balbakwa. So moagto ta didto mamalita ubani ko ninyo. Tana. When I'll be coming home, then I'll be at your door. When I'll be coming home, I plan to let you know the longing of my heart, the wish I carry high whenever we're apart. It takes me through the night when I look deep into your eyes. When I look deep into your eyes. Okay, so naabot na ko karon diri sa Vallarta. So mao ni siya ang Vallarta Mexican supermarket. Ganahan ko mag shopping dinhi para sa balbakwa kay nindot og klase ang ilahang tiil sa baka nya daghan kag kapilian, pwede ka mo pili. The music of your heart, I'm followed by your light. Whenever we're apart, it takes me through the night when I look deep into your eyes. Oh, when I look deep into your eyes. Okay, human akong pamalit sa mga ingredients pero unfortunately di daw pwede dito mag video sa sulod. Nangutan ako sa gardaan para dili ta masita. So wala tay video dito sa sulod. So anyway, kung manatag palit mo uli na ta para makasugod na ta og luto. When I look deep into your eyes, oh, when I look deep into your eyes, when I look deep into your eyes. Okay, so mao ni ang napalit nato kanina dito sa Vallarta. Sili, red of grain, onion leaves, ginger, onions o garlic, nya pork and beans, tomato sauce, peanut butter, soda o soy sauce. Ang karne na dito akong gihumulan kay ganina medyo frozen pa. Na dito gihumulan para mumukumok pero karon ready na siya. Okay yan yan? Yeah. Okay, good job. Give me a bag.
I plan to let you know the longing of my heart, the wish I carry high whenever we're Humana na paghugas ang tiil sa baka, ato na ni siyang itakang para atong pabukalan og kausa. when I look deep into your eyes. When I'll be coming. Basta mulakaw ko diri sa balay usahay mag-fishing ug dili mag mountain biking, mag-camping mi dito sa bukid duha ka adlaw. Magluto ko ana nila og sudan akong ibilin nila. So karon na nga akong sudan nga giluto nga ibilin para nila, para dili na sila magluto. Kani siya adobo nga baboy. Okay, so mao na ni siya ang atong mga lamas ug uban pang kinahanglanon para sa atong lutoon nga balbakwa. When I look deep into your Bukal na siya, ato na ni siyang haonon para mayabo ang tubig, unya sabuan na tog balik para mauna na siya iyang sabaw. eyes. Takang na nako og balik ang tiil sa baka. Ang next nato is atong hiwaon ang lamas kay atong gisalon para inig bukal ani niya og utro. Ato nang isagol ang ginisa nga lamas. Into your eyes. When I look deep into your eyes. When I look deep into your eyes. So nibukal na utro ang kaldero. Magisal na ta sa atong lamas karon para ato na ning ilunod. Then I'll be at your door. When I'll be coming home. I plan to let you know the longing of my heart, the wish I carry high whenever we're apart. It takes me through the night. I look deep into your eyes. When I look deep into your eyes. When I'll be coming home. And I am on my way. When I'll be coming home. I wanna see you play the music of your heart. I'm followed by your love. Ato nang ilunod ang tomato sauce ug ang soy sauce. Ato lang half lang usa ang atong ibutang.
duha ka tablespoon nga soy sauce. Mo puno lang unya ta kung kulang. Butangan og peanut butter mga duha ka kutsara. Pwede sad mani inyong ibutang, pero since walay mani, peanut butter lang. Ilunod ang green peas, ang pork and beans ato lang ni siyang ibutang pinaka-last sa dayong kanang hapit na maluto, kay kung ibutang siya nimo karon mo dukot ang pork and beans. Then I'll be at your door when I'll be coming home. I plan to let you know. Karon ato nang ilunod ang ato ang pork and beans kay kapit na maluto. Whenever we're apart, it takes me through the night. When I look deep into your eyes, when I look deep into your eyes, when I'll be coming home, and I am on my way. When I'll be coming home, I wanna see you play the music of your heart. I'm followed by your light. Whenever we're apart, it takes me through the night. When I look deep into your eyes, oh, when I look deep into your eyes. Atong tilawan kung okay na ba sa timpla. Ako na ning giasinan ganina og gamay. Ato lang tilawan kung sakto na ba sa timpla. Lami kayo. Luto na ato na ning palungon kay si Tintin ganina pa yung tao nagpaabot kay gusto na makaon sa balbakwa. When I look deep into your eyes, oh, when I look deep into your eyes, when I look deep into your Okay, so luto na atong balbakwa, mauna ni siya. deep into your eyes.